Шәҗәрәбез безнең киң тармаклы. Атайым Мөрит Фәхретдин улы Әмиров данлыклы Ходайғоловтар нәселенән. Әсәйем Рәзива Вәлиәхмәт кызы Зыялы Дәүлетбаевтар затынан. Минең тыуып үскән төягем бай тарихлы Әбдрахман авылы. Был авылга 1812 елда нигез ташы һалына. Таулыкай авылына күсеп ултырган Мунаш ырыуы араһынан Дәүләтбаевтар Юллый тауы итәгендә урынлаша. Ә бына Өткөл авылы Ямаш ырыуынан Ходайғоловтар Һәндәүләт авылында урын ала. Йылдар үтә, заманалар үҙгәрә тора, әммә нәҫелебеҙ тыуған тупраҡҡа тоғро ҡалып, әле лә ошо ерлектә ғүмер итә. Беҙҙең Бөрйән ырыуы Верхнеуральский уезына ингән ошо Өткөл ауылынан йәйләү булып, аҙаҡтан Сындәүләт ауылынан килеп ултырған атайым яғынан беҙҙең тыуғаныбыҙ, үҙемдең яҡындарым, үҙемдең ағайым Ходайғолов Ғәззән ағайға һүҙ бирәйек. Ул үҙебеҙҙең шәжәрә тураһында бер-ике һүҙ әйтеп үтер. Рәхмәт. Беҙҙең әле әйтеп үтте Зилә һәнекәш. Шәжәрә ҡарабыраҡ итмәһәм. Шулай үҙебеҙҙең шәжәрәне атайыбыҙ яғынан иттек. Беҙҙең ырыуыбыҙ Бөрйән. Сыҡҡан Урман Ямашы тигән ерҙә сыға. Хәҙер ул Урман Ямашы беренсе Өткөл ауылы әргәһендә, шул Ямаш утарынан Сындәүләт ауылына күсеп килеп ултырған халык телендә Ямаш дип атала. Ул элек шул Урман Ямашынан беренсе Өткөлдән халыктың йәйләгән урыны булган. Беҙҙең основном ырыу казак сословиеһына ҡарай. Беҙҙең ата-бабаларыбыҙ крәҫтиән түгел, атлы ҡаҙаҡтар тип әйтә, шуның казактар Ырымбур сиген һаҡлап, Ырымбур ниндә йөрөгәндәр, мына беҙҙең ауылдың урыны тәүҙә булған, шул сотнялар йыйылған ер. Шунда бер сотник Игебирдин, Сындәүләт Игебирдин башлап шул тирәлә баяғы нигеҙ һала, күмәкләп шул Урман Ямашынан күсеп ултыра башлайҙар. Мына беҙҙең ырыуыбыҙ, ата-олатабыҙ килә, Әбдүлмәнов, Ходайғол Әбдүлмәнов килә бер, аның 7 улы бар. Аның бөтәһендә һәр мин аны бит алмай. Тимирғәле, Тимирйән, бөтәлә. Шуларҙы мына беҙҙең килеп сыға. Тимирғәленән тыуған балаларҙы ғына беҙ мына шәжәрәгә һалғанбыҙ. Тегенеһе лә бар беҙҙә Зилә. Шуға мына әле Зилә шәжәрәнең тармағы бик ҙур. Ҙур. Мына ҡарап ултырғанда хәҙер мен Зилә менән үҙебеҙҙең ата яғынан һөйләүҙе яҡындар. Шул Тимирғәленең 2 игеҙәк малайы була Әмир, Ғүмәр. Шуға мына минең Ғүмәрҙән, минең ата-бабаға киткән Ғүмәровтар алып, алар төп фамилиялары Игеҙәктән, Әмирҙән киткән Әмировалар, Зилә Мөритовна анда күренеп ултыра. Шулай. Бөтәһендә беҙҙең төп фамилия Ходайғолов. Шулай. Бөтә шәжәрәлә мына күренеп тора, һәр кемдә ҡараһаң, нисәмә быуын, нисәмә ни. Шәжәрә шулайыраҡ. Ул тәүҙә Сындәүләт булды, хәҙер документ буйынса Сындәүләт ауылы. Беҙ халыҡ телендә Ялан Ямаш дип атайбыҙ. Байыш менән Кәрешкә араһында ята. Ул ауыл хәҙер юҡ. Совхозға колхозлашыу осоронда Хрущев 60-нчы йылда ул ауыл бөткән. Иң һуңынан шул Алтынбикә инәй күсеп килә Кәрешкәгә. Күбеһе Байышҡа китә. Мына Тимировтар китә Монасипҡа. Шул беҙҙең Азамат Тимиров, ниләр тоже беҙҙең тоҡом бит инде. Алар Монасипҡа китә, күбеһе Симонға китә. Баймаҡ, мына Ҡалымбаев Нуриман олатайлар Сосновкала, шулай таралышып бөтәләр дә. Бөтә халыҡ ошо ерҙә, тармаҡ ҙур. Нәҫелебеҙҙә уҡымышлы туғандар күп. Медицина фәндәре докторы профессор Айтбай Ғүмәров, иғтисад фәндәре кандидаты Лоҡман Ғүмәров, балалар хирургияһы буйынса медицина фәндәре кандидаты Рәмил Ғүмәров, философия фәндәре кандидаттары Буранбай Юлдыбаев менән Ғайса һәм Ғаяз Хәсәновтар, медицина фәндәре кандидаты Сөләймән Ҡоламбаев,
Шулай ук төрле өлкәле Ленин орденына, социалистик хезмәт герое, атказанган исемгә лайык булгандар бихисап. Бүгенгүндә минең әсәйемә безгә кунакка килүсе Дәүләтбаев Ишмырда улы, Ишмырда Олатай, ул минең әсәйемдән бер туган агаһы. Ошы Әбдрахмандың нигез ташын халыусы Таулыкай авылынан күсеп килеп, ошы Әбдрахманда минең картатайымда Вәлиәхмәт картатайым инде. Вәлиәхмәт картатайымдың атаһы Әбделгалим. Улар мына Мәскәү архивына сыгып, төптән күп итеп шундай эзләнү эшләре алып барам. Аларның китабын мин язып ятам. Бер-ике һүз менән генә аны әйтеп булмай, күп нәмәне аскандан асыла. Аларда минең горурлыгым шул. Улар иң беренче бөек ватан сугышында минең картатайым, шул Әбделгалим Олатай картатайымдың атаһы 1812 елда, 13 елда шул сугышта ятып кала инде. Мына шундай справка бар бездә. Бүген шуның шәҗәрәһен эшләүсе минең Ишмурат агайым. Давай үзе шуга күзде бирәйек сезгә. Безнең был баягы Зилә әйткәнсә, шәҗәрә без Таулыкай авылынан килә. Бөтәһе 25-27 буын шәҗәрә. Бына был шәҗәрәләр күренүенсә, бында без әле аның бөтәһендә авылдың или ырубының шәҗәрәһен тулын салмаганбыз. Бында без улдарыбыз белһен 7 буынды дип, 7 буынды гына алганбыз. Мана минең фамилиям Дәүләтбаев бит инде. Мана безнең илек булган Дәүләтбай, безнең картатай өлкән. Мана шуннан таралган без балалар. Алар бөтәһе ошо безнең районда гына түгел, бөтен республика тирәһендә яшәйдер. Дәүләтбайның улы Ишмурат. Мана минең исемем тоже Ишмурат бит инде бит. Мана яңа Зилә нейде Ишмураттың мана дүрт улы була. Иң өлкәне Әбделгалим. Әбделгалимдән мына ите безнең картатай. Атайым ата Вәлиәхмәт. Вәлиәхмәттән 2 ул Йомбаба Ишмырда һәм 2 кызы мына Разифа апай. Мына Зиләнең әсәһе була инде. Һәм Хаятбикә мәрхүмә. Алар мәрхүмәләр. Мәрхүмәләр. Шамна Ишмырданың улы мына Ишмурат. Мына Ишмурат шул тагын кабатлары безнең картатай Ишмурат. Шул картатайның исеменә, шуның хөрмәтенә инде миңа Ишмурат дип кушкандар инде. Һәм мына минең 2 улым Ришат, Тимур. Һәм Тимурдан янебез безнең Ришаттан дин ислам янебез бар. Мына бөтәһе бunda 7 шикелле берәү, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Шулай мына бер балалар белһен дип, шуны еңелсә генә бәләкәй шәҗәрә эшләгән бит. Әбдрахман авылы бик матур ердә урнашкан. Яйрәп яткан кырдары, татлы һыулы шишмәләре, күл елгалары, кайда карама һәр тараф күздең явын алып тора. Был ердән табигать гүзәллеген йәлләмәгән. Янеңә ни кәрәк, бөтәһе лә бар бында. Игендәр күкрәп үсә, баксалары мул уңыш бирә. Бал корттары тәпән бал йыйып бүләкләй. Тап ошында минең бәхет бишегендә тирбәлткән туган йортым, һөекле әсәем, тугандарым. Әсәем Рәзивә Вәлиәхмәт кызы озак елдар төрле ердә эшләп, хаклы ялга сыкты. Бүген ул кадер хөрмәттә бәхетле картлык кисерә. Әсәем Әмирова Рәзивә Вәлиәхмәт кызы, уның апаһы Ишбаева Мәгърифә Кодабай кызы. Әсәемә 92 яшь. Миңа 95. Әйе, инәйемә 95 яшь. Әйе. Тойланық. Әйе. Әйдә һүзде аларга бирәйек. Атайымдан бер туган агаһы, миңа Мәгърифә апайымдан атаһы. Атайым 32 яшында гына рапирсиягә алып киттеләр. Мына шәксе ошак белән йөртеп. Атайымды
Ағайыма бір 7 яш болды ма екен, жоқ ма екен. Меңе хәңнеме 3 яш, меңе 5 яш. Теге ағайыма шо 6 яш жүрәһі. 6 яш. Ең бәләкәй хәңне біз бар аян. Ол бәләкәйіні. Ана şu atayıma sot pula деп көтеріп алып өріп пұғыты бұлды. Алып еріп. Ана шол бір алып кеткенде қайтып келді. Әп кеткендерінен бір 2 жыл ішегейні колхозда әпет алып кеттілер. Сот пula деп әсейім соны артынан еріп. Хәңнеміз өлді. Көтеріп алып өріп, пазар көтеріп алып қайта. Шулайтып алып өріп өлді. Biz Rıskıla söyleyip öyler verdiler, alıp ettiler. Şeyime işte vermediler. Ağaları, Hasanovlar neyse Mamsar avlunda, Molla'nın avlunda ağaları var yine. 12 semeye buldular kumak semeye. Şunlar da apacı bunu eşke düşürüp bol bir tamak işte bilmende ülke kart şey bize karanı. Şuğa dayanıp, mına olatayım bizi, ataşıkını qaranı. Mına avulda 2 olatayım oldu. Mına basıp kala çıktım şimdi, basıp taşlandım. Balay, Allah'a şükür. Bugün de yıktım, attıla yıktım, düğünü de yıktım. Yıktım, kayda koşaşımda vardım, eşlenim. Eşten beri bize bilmeyi. Eşten beri bize bilmeyi, eşlenim indi, eşlenim. Eşlenim değil, eşten beri bize bilmeyi. Hukuş görmüş bu mahan oldu. Ay, mana iş bayıbı mahkemeyini qara kızı. Kuzdihine birek ini. Yaray. Min de evgine valla hüleyim, udumdan kurga gülemde. Min indi 5 klas kına bittim. Aytık da Abdurrahman avlunda atabıdım bit. Ay, aşağı Abdurrahman avlı Kodabay. Kartın kadaman. Şundan indi nime? 5 klas kına Tatlıbay'da yürüp okunan da bizge şu işlevge başlanıq indi. Neydi? Tevde galagay tarmaq oltırtı verdi. Şundan közgühün at kavgan buldum. Şulaytıp yılda şulaytıp üte kış başmakta qaranım. Şulay üte ana 17 yaşka yetkeynik. Ney? Yol işine basıp bittik de yol işine Baymağar yağına işe gittik. Şundan anda 10 gününe işlep kaldık. Şundan bayağı huğuş dini. Şundan bizi teyinu kayda. Neme bizi aldık da kaytıp gelip. Şundan bayağı huğuş başlandı bitindi. Bizi ne? Ermeyaka bayağı malaylar, irler, kite baştanı. Şulaytıp kite biz bindi. Ne? 7 kızı köslük bilen 2 avuldan traktör kursuna Sibayga bir aygına okunup da közüne ucu traktorga ultırıp da gittim. Yakup kıda merhumga esminçi getip bergan buldular. Şunda yürünüm. Şulaytıp yürü turgas. Ana işlep gittim indi traktorda, kış remontta. Şulaytıp yürünü gündü. Gaylele biz atayım menen eseyimdin hüyüne törünüp 7 kız üstük. Her biri biz yaratkan hünerin haylap, bu turmuşta ud urunubuzdu taptık. Okutuvchi, yurist, zaytexnik, medeniyet hem medisina hizmetkarları var. Büte biz de atayımızga okşap, yırmunga gaşık biz. Şecerебез безнең киң тармаклы, төрле замандардағы хугыш яландарында ятып калган, репрессияга дусар булган атай-олатайларыбыз рухын шатландырып, безнең нәселебез дәвам итә. Яшьтәребез матур гаилә кора, бала-сагалар туа, буын сылбыры өҙөлмәй киләсәккә ялгана.
Хөрмәтле тугандар, бүген килгәнегез өчен ысын күңелдән рәхмәтемне белдерәм. Әле юлда киләткән тугандарыбызга, ошонда ултырусы тугандарыбызга безнең ошондай зур шатлыгыбызны уртаклашканыгыз өчен, Башкортостандың 100 еллыгына 100 туганымдың безнең Ошы туып үскән йортыбызга кунакка килүегез белән ысын күңелдән рәхмәтемне белдерәм. Бөтегезгә лә исәнлек, һаулык теләйем. Уйлаган уйдарыгыз, теләгән теләкләрегез һәр сак кабул була күрһен. Безнең һәм һезнең балаларыгызга, тугандарыгызга, якындарыгызга исәнлек, һаулык теләйем. Ошондай һаулыкта осрашып яшәргә язһын. Һәм безнең Башкортостандан башка әле өлкәләргә ысын күңелдән бездән кайнар сәлам.